Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakbu taramna okjeri. Ngasi sumhausagom Yambung Ningthouja suba tangkak amok puduna lakjeri mayam punna taminarasi. Nupa andodi thokre hanna yingnamda haifam thokpa phongdokpham thokpa dukhak hairamlaga phongdoklamnaga thokre. Makha taba nongne nungset pumba pangal sonbi nupi oingbiduda sinaramli minungsi khangdaba nupaduna mayam domangla taibangla gyan tada thoibida amok punna yinglakli. Tayonaba wahaini thazade thazaba ngamde mangda phawba khalludaba wahaini. Thaibi mamai non thakibadudagi khajik phawba manon khalakte. Mamai mamit bangbang sagalakli leblibadu tarang amadani. Bema Thaibi khangpre khangi masadu naubi majigi makhoradu tapna paisinbirakli. Thaibi mapi rajelekli khwaidagi kijaba lakhaningdaba mikup aduni lamket lamhaibi matawadubu uraga kari khalamgani mabu tawngambi lamchatludabini haina thamoinda solamgani. Tawjaruba mahai aduni phanglibase haina yajasira. Santi tapna solakli. Kari Abemga luhungani haiba. Thaibi mangi lami pumba mamkre. Kadomda thangani mangi khongthang. Laimana wa hange tawada Santina laimagi makhoradu tam pharakli. Laimana wa ngange tawada Santina laimagi makhoradu tam pharai nganganu haibago. Laimasu gyan taraduna tumin laikre. Santi tapna haugatuna mapal thoki. Laimasu Santigi matunginaduna mapalda thokre. Thaibi ahalani duna mapal hek thokibaga magi roomda chensinki. Chiche Nabia khamranu yare. Nabi thangi tawramba khongthangdo jablepi sayon haukiba punsigi tangka kaya somning singnakli. Karigidamak adu khamal chawba matau utkibano ma haujiktada gyan taraklami. Abema Nang ifamdagi lapa khagyaro. Oirakadaba leirabadudi thengthabada afaba khak purakloi. Nang aibu saunu ko bema. Nungsimali. Nang sayam nungsimali. Wakal adu charangnabana secret adu lawthokduna thakpada room adu maikuna pumamamba makai thakle. Santi mikup khara wangangda tumin leiri. Wakal kayani maki makok aduda khalhalliba. Laimadi haujikso manglan amagumna tauri. Santi khanba yamba khallaba dungda laimada wari pumba tamlakle. Lainakiba mariya sikarino haiba laimabu gyan tahalami. Pokminaba nate lamakhangi marini haiba laima gyan taba ngamlamli. Bindiana amta chatminaw samne. Arnabso office lakti. Ay thabang mayamsiga pharagdani me hore numidang wairam chasi. Yareba haujik taseba. Kaigino nangna adu yam taharidubo. Mangdane thoibidu urame haiba. Phone tawbiyudana chatraso. Ngasai de tawini off laye. As talyamna nangse chatminawse haibasida. Ngaiko Victor lakpa ngaikisi aduga chatsi. Kai ham kuiraktoino. Chatkida ngairiye pungmo ngairsi. As Santi tapna thoibigi manakta changlakli. Thaibi phamung machiduda tamin phamdana leirami. Thaibi masadu mara leiraba magom maru lukthaduna tumin leiri. Imawa haigese ichana tumin wakal hanthaduna leiriba karigino. Haujikti pukning sonthagadaba matam natre. Matam kuinadagi wajarakbado ngasidi kokladawani. Thaibi mapira chena yanglakli. Thaibigi tapna sintharakliba mapi adu Santina nungsina taithokpirakli. Nangi damakta yamna wai. Nangi punsina kari oihauba tungdoirakadaba dugidamak ima mikup ama phawba leitade. Nangi damak punsi chupa lepiba ngamgadaba misak amagidamak imana wajakhibani. Adubu ngasidi nanak nakna leiramnidana thoibia. Thaibi ngakna yinglakli. Thaibi nangse amarumdadi naraiba kayada phariba. Kapnanuko imana hiram khoding sinba loikrabani. Nangbul hongbiragi haidunane imana khalle. Ima nate
ai lanjare ai maduya gari gi ngam loi dobi bano nangbu magi mariam khaglo ha laikai mi amna khang na khoi gi punsi wari loina achet pa ki si tu na ki bana nungsi ba mi ni ngama na kop tu na thamlamani adubu ki si da punsi chupa tat handana nangna chiksin ngak sin ga dabani ko ima gi athangasi nang hikto kanu ko aibu hek pok bi ima bak ni haide khan mangam na badi nang wani suna ngang lenu ko ima gi be ma thaibi khonjal thong na kablakli santi bu che na kon sinduna jenu mapi tap tap tana harauje momonok jeri nurse tuna sidadi toina lawu ko hospital se amuk hana lak janing je ana ba ying bala o haide ko aidi akoi mayam una bala on haibane yum dalage koiba yambung ga loinana aise laktoini da noi da koiba achapot hawba ga bijau ko aina lakpada asapot te nati da jak su cha doine as adudi ahawba soidana oirani bo ahawba thong doine je hayeng maklang ningkre da sidia sana madi nurse nupi tu nok minari sana anaba pumba pungpha phare ngasi asi mabu discharge tawgada namituni sana thongjilda mabung lakbra haina cheptha yingjari la ani ye ngasai na pau pikrabani ngai ngamde da ko sana do nokli nurse tu gi wahai da lao those lao sana ngakna kadai da no ja lak da lau ne sana gi makuda do sambi da duna room adu da gi mapal thorakli waiting area duda arnab amadi thoibi yauna masak khangdaba mayam ama leirambada ubada sana harauna chinsilakli yamba mabungbu konsinduna mapira chelakli thoibina sana chiche aina ba phare ngasai dai noi lakpa ngai ni ai nurse ni biduna surprise thank you chiche surprise bu bela bro Pile sana akoi baduda nokmi leptana leiriba mayam duda ikoi ni yenglai macha tombe icha gyan ngawrani haujik ti dum ngawro horen ne yom da phajana taklage santi ge wa duda mayam da punna wa noklakli lao chalase chiche da chalu ki garamo chiche chalu ki ge ko akoi da lao ko soidana hoi lakdoine nurse nupido kapkibu tawrakli sana nurse adubu consilently matam khara leiminarubana nungsiba poklabani amuk lapnarani khalubada pukning nungsirakpani kapnari ronoisha film nga maliko lawsing maya ihi kalaga changsilakli bye thank you arnab lawsing bu consili lawsing nokmi ga tawraduna thank you da harakan haiwane matang chabada laman thaugadage sem saba loirakan sida nangna pamba nangna haining bahaina ba matam chuppagi oina thonglang na hangli lawsing mayam da onsiladuna mayam ta hawre ko hojiki do sakhi oi hawre ko hayeng machin soidana ba mayam da lawsing ni mapang da wa noklakli ibi ma nurse akhoi mabung sei lohong dorabani baton torok toini ko lau ko ine soidana lagi sana how aina khadang sokpa makai taki ba para mayam do nang phare ko lawsing wa duda sana do noglai phare adu kauba sungya ya de ko aduna nangi punsi chupagi hidang ni nokphe leidong ni bisumani naksin han ba ya de ko ahoi bunga gari do thaujilo ima haisu thoklak lagi bi maga chanuga lehobani kuigumsi ko hoima sayon mangam leiriba domdagi tholai gari park to famado chinbadagi khara lapta khanglambani gari mana gyobaga gari thongdo hangi tawbaga tungdagi nongmayamana magi lukhamduda namsilakli sayon khanglep lepi wangangda nangna sinba planda ipagi thawai mangkhiba dugum ngasidi nangi nume churabani nupa ahumduna sayon bu nongmai namduna mafamadudagi lapna puthorakli mamit punsinduna purakpani gari do speed kana thaurakli
Yamna chikpa mafam nungsagi mangal phauba lesinduna changba ngamdaba aduki matik songba mafam uwa kayana mathak makha pumba koisinduna thamba mafam aduda Sayon bu gari dagi khangkau kauthei Sayon makha dop sinduna tai Thagoi kumthareklaga Sayon gi mamit poli badu hangdorakli makhut adu tungdagi chena punsinki bana kari su pailei kidre Chitano Yambung hoi lakri zalo phone amda tausira Laklani hairabanina tawragomsi gari thawraklamadi phone tawsinbadu nungaidreba Dadagi phone do off sum lei chiche da oirasu tawsira Nachigi phone ni aina pairise kaukthokla me haiba Ima su phone do yumda kawramle hai kanada tawne Haima lakjarani se ngahak leredine yawbu yawraklani Naubi khanghaudana masada hulliba mihalado khangjonggjong behangalakli Makhut aduna mathabakta thamladuna mihalado phathanaba honajai Mafam se munayeng Siram daisida khangjilo Aigi khujin khunan thokta wahai khara aduna nangni babu hatokiduna langthakiba mafam adune Mafam simaktada nangbu soina hakjang oina patla pumdri phawba namsinuna thamgani Madutana aigi penba ipagi laman Adu hairaga mamit adu khana yenglakli Sayon so mamit khana Khutbun sila se thado nupa macha chang yengnasi nang ngamle ai ba chaw makhutbun ma mi amada naril yawda banangna akana reng singano tukatre Oi nangi watana ba nakongda ai pande masinang mun khangjalo kari hainingle matam mang baba mai haiga da balera de sasat hayawro Sayon mamit ikana sawnengli thagoi nokmi nongmay du lok jingli Anduga Sayon gi laibakta thamlai Nupa oi jarbaso mikup aduda ki basu phaurakli Urak imit mangda taying bi magi nokbi gi maithong Ingna nok paminok adu Amuk surakli piri thamoi sokna kapjaba matau Ahawa makol aduna ujaw kaya aduda makon semduna lairamba uchik sing maikay salai khangda baithoknakre Yamna chikpa maphamoi bana Makol adu aduki matik hauri Sayon gi kokta namlamba nongmay adu makhada taki Sayon mabit jejet uisinduna makol adu da mihol pumba masandagi paithokibago ngaihang gyan mami Adubu thangnaba mikopta masa adu adumag gyan tabagom tawbaduda ingagngagna mamit khangpang panglakli Mamit panglakpa madamdadi magi hek mamangmagtada thagoi lukhamdagi laibokta nangmay maru ama phawdoktuna Thawai yawdraba hakjang oina taduna leiba ubada khangpre khangi ngakna tungda kana lei haina akoibada mityeng thamlakli Arnab makut adu thangatuna em tawraga nupa yamna thokpa matawadu kaloinana liyaptana leiramli Ibai Nangmay adu tungda yapsen khraga jangsilaktuna Sayon gi poliba makut adu lokthokpirakli Ibai kamdawna Arnab paukham yamna sangna pirakte Tentak tawna wahi amani kak hairakli Aina udaba khangdabam da leite Mang thatuna gam chatkri Thagoina nektuna purakpa nupa anido mathuai bu hinglabadi haiduna mafam khangda chenkri Sayon so Arnab ki matuk induna anido puna lakminari Somdana numit taraba phauba halaktaba duda leima mathuai yamna warami kapsu kapli tawribado Kariba tawnu dai tawsibo Aigi chado Kadai tan olay ram toy sibo Inama kaisu tawrum loisi Thoi bujat kibado soidana Sayon bu thibo irini Phone so off sa kang khangde de hey Thoi bu su phone pairak de Ai yamna pakhat ine hey santi Inama amda dap thabiusi Inama na dum tawrandi nawbi se hena warani Nawbi di masado hanandagi kharanga sole thamoi thina sokibagi masa jiphet tawduna leiribani Sayon gi maram khangda mafam khangdana mangkiba siga mak pakhatpana henkibana wantharakpadagi mayam changduna mabu laikanaribani Thebi nawbi bu uraga kabli phi mana masa pumbadu nan thabiri Sanaso nakana wakhal nungaitena phamli Kapkana haibane nangna sumaina sum kapladi angang sina gyan tarakpada wakhal amu henjena khanjinkiba tar haiba Khaina bise marai bak thokna thida Andain haidomi kaisu tawrum lai haba henjena khangano
Mapalda mama anina ilang lakpa makol aduda Thoibi Chanu animang chenthoragli. Bungo, nang kay shutog dabra ha. Icha kay dawi ha. Nang kay tawrure ha. Awa pham da tarubra. Ima, nacha ngasi siram dawre. Mikup ama thang he khenarambada nacha gi thawa yawdaba hakcha goida mafam aduda. Ha, icha bo. Ibai se akhoi gi ishwar maknima. Ibai na ngasi ai gi thawa asibo ima gi mafamda amuk hana sinabire. Sayon thoki ba wari pomba kapna tamli. Laima makot ani lonaraga Arnab thairakli. Asuk yabda minung sida thanbadangbo akhoi gi irakda icha ya oira phamjaba kaya ta laiba phariba. Thamoida matam chupada lengda daida akhoi mayamgi bapi mapoi to da laibi ko. Ine dahoidi adumaina tawnu angang singdi. Waduna theragli asum kapna duna khanjina duna leirabade afaba oiraroi khanduna wanda thaidorakbani. Nabi to pothari gyan laktribani. Ha, nabi ka dorgi ma. Pakat kanu de kap thaubugo. Imom kai shu tawdri. Nangi bahaw mata su phangdabaduda wakal sonthakibagini. Sayon imungda phachen sinki nabi sumikap tholakpa matang chap chana thengnaruri. Sayon ubada nabi pingna phok hawgalakli. Dada, kaidore? Ha, nang kaidorage? Dada, nang kai chatloge ha? Ai kya moy khangbra? Nang na tamen chatkri kai kido? Ha, ai na phone tawbasu nang off tabli kai kido? Ha, kai kido? Nabi pakhatkiba mayam aduna khonjol thokna kaptuna sayon buche na konselekli. Matamna sumhaukibana ngasidi mamdongi chahigi din katpana mitni. Karma si loibaga Thoibi amadi Arnabgi lohongnaba thaurang pomba sinba loikrabani. Sanana Chiche chanan thinbiyo. Thinbirage lao. Thoibi sanabu phamalaga chandana du thinbiri. Sana so nokmi tawarduna. Mayam phajai si kaigino chiche nangna. I aiba haijali kaigino. Awoiba pa ajama khoi Yambung na ngauri se ngawni ba ai khange ba. I masidi ba. Anda chiche inamsi oidoisu kuidre hayeng wai inamsi ga oiraga haujik ai buluna tawbiraba sumaina matamduda su luna dam tawbiyu ko. Thoibi sanada munna yenglakli. Arnab su Thoibi bu kauge haina changlakpani thongjal aduda leptuna tumin yengduna sanana haikiba wado masu tahaure. Sana kaigi dumaina hairino chichida. Sana mapi tarakli. Yambung na bani ki tampakta pihina dauti sahanbiyo. Ima saktuda aibu na thada konbiyo. Punsida phanglaktraba imagi minungsi pumba aibu phanghanbiyo ko chiche. Thoibi sana bu tapna konsinbi masu mapi do tarakli. Sana chichigi holi ba sora sina leptri phawbudi nang buji na kongani. Nangdi aigi jahal oirabani. Nangbu momon minok tamhanbana chichigi ahanba phiribni. Matam chupada momon tanok pi hoidongni. Kapayade. Aina nangi pomnamagni. Imasu, babasu, chichisu, inamasu. Aigi sanagidi chichi leina ko. Nangbu ahanba uwa mikop aduda chichigi holi ba sora sida nangi nungsibadu yaukre. Hakjang kaya chinba thongna chenkre. Thoibigi wahai aduda Arnab masa khangda mapira chelakli. Adubu gyan tarakpada mapi adu tahanda taithokduna anidugi nagdi changsilakli. Nabani na sida konsinabi sanaraga lairaba makhada mayamna ngaina hore. Loiri Yambung thoraklagi angang loisinbirambani. Thoibina angang hairakpaduda Arnab nokmi yenglakli. Chiche ai kumage makada chiche su kumo ko. Kuma adawni simda thamjilamkige. Hoi. Sanadu harau thokri. Thoibi sanabu tanan thinbiramba pochai singdo loisinladuna mafam chana thamli. Arnab Thoibina tawribado nokmi adumak yengduna leibaduda. Kaino yamba makhada kumamba yadro. Kaminase. I kapakpa yaroi ko ngasite. Khitang kapke.
ꯑꯔꯅꯥ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯊꯣꯏꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯩꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒ ꯆꯅꯨꯒꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯣꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯛꯇꯔꯅ ꯈꯗꯥꯡ ꯊꯥꯗꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯝꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯤꯛꯇꯔꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯨꯃꯨ ꯊꯣꯛꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯦ ꯍꯣꯏꯗꯧꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯄꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯕꯤꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯁꯛꯇꯨꯒ ꯑꯩꯗꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯅꯨ ꯕꯤꯛꯇꯔꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯁꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯂꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯂꯤꯗꯨ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯗꯥꯃꯣꯆꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯥ ꯁꯨꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯩꯁꯦ ꯆꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯣꯆꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯆꯩ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯣꯆꯥ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯕꯤꯛꯇꯔꯗꯤ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯝ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯚꯦꯂꯨ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤꯑꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜꯒ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤꯁꯦ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯔꯩ ꯀꯦꯟꯗꯧꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯆꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯣ ꯄꯨꯛꯀꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯥꯔꯦꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯆꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯕꯤꯛꯇꯔ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯤ ꯏꯍꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯠ ꯏꯜꯂꯨꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯆꯅꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯁꯨꯗꯠꯀꯦ ꯆꯅꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯒꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯕ ꯃꯣꯆꯥꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯐꯖꯔꯦꯍꯦ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯐꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯁꯤꯊ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯁꯦꯠꯂꯨꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯃꯤ ꯐꯤ ꯉꯧꯕꯁꯦ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯅꯛꯅ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯩꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁꯧ ꯃꯆꯥꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯤꯁꯦ ꯊꯝꯅꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯩꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯤꯖꯔꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯊꯨꯞꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯂꯞ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯪꯂꯛꯑꯗꯤ ꯐꯖꯅꯤ ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯥꯗ ꯅꯧꯅꯅꯤ ꯅꯪ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯣꯔꯗꯨꯝ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ ꯌꯥꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥ ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯂꯦ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯔꯅꯥꯕ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ 이바니세 아마타 오이라니까 분시 쭈빠 아잉이 낙다 랭다 레이라니까 kalaba nungnay maragda wana semgat kiba nungsi Maria si maguniam lay ko abema laye Yambung abema karigumba mapo kaya maliram laba mapo kuding ay goy na dumang poklaw ko ay so nangyoy na poklaki mapo kuding ibani amata oisi ko thaibi nagfet ka taw directly arnab thaibi da nungsina munning lai tabna sumchang silai thaibi ki mainak na asumchang silakpana thenga taba khajik ta ngairi thaibi arnab bu khangin inthorak laduna irang jawai sini thaibi nok laga chinthokri arnab ningbadi thungda kai horaba thamoi do chakna nakmi lumangi tena tari ba masai do phat haigali lohong trifawba kharali mahara mali tawrisi othokpanida